Tšau! Teeme siis ühe Mersu video vahelduseks. Kevad hakkab tegelikult juba kätte jõudma, et peaks liigutama hakkama. Vahepeal nagu jutt oli, ossin keevitse, aga sellega läks nii, et see oli katkine. Nüüd viisin ta garantiisse. Seal kaks nädalat midagi tehtud, sellist siin. Järgmine päev välistasin tagasi öeldi, et kuule katki on ikkagi, et läheb garantiisse. Et sest suts. Tollega nii hästi ei läinud, ossin uue toote, sain katkise. Nüüd pean ootama mingi kuu aega, et saaks uuesti keevitada. Et muidu sumpsi jaoks kõik staff on olemas, terve kasti täis igasuguseid asju, tuleb väike summuti ka ikkagi vahele. Plaan on siis 3 tolli välja lase, downpipe tuub 3,5. Ja nii ongi. Aga enne kui saab hakata sumpsiga tegelema, siis tuleks tegelikult nii kui nii panna see uus kollektor peale. Ja eks ma hakkangi praegu siis, praegu hakkan seda vana kollektorit maa kiskuma. Põhimõtteliselt sama töö nagu Karlil, igast õli asjad lahti, turps maha ja siis hakkame kangutama siin neid 20-30 aastat kinni olnud väljalaske mutreid. Loodan, et tulevad enam-vähem lahti. Siis üks järgmine asi, muidugi, üks tähtis asi ka. Taha siis sai tehtud õiged rummud, PEMi omadest jällegi, aga õige augu valemiga. Et siis Mersul on 66,6 keskava ja 5 korda 112. Mersul või PEMil on siis mingi 76 või me mäleta peast kord 5 korda 120. Ehk siin on näha, et on tehtud topeltavad. Need on siis Mersu omad, need väiksemad või lähemal. Ja välimised on siis PEMi omad. Ja siit on näha ka, et center on siis maa freesitud 66,6 peale. Täpselt nii nagu Mersul vaja on. Töö tegi jällegi Skarkon Machining, et ikka soovitan sinna minna, kellel vaja freesimisega või treimisega tegeleda või mingit juppe vaja. Sellise tööga näiteks saavad nad väga lihtsalt hakkama. Ja lisaks siis ette, kuna ees olukord on suht madal, stanks on või visuaalselt mulle väga meeldib, et ta nii madal on. Aga probleem on selle stangega, mis igal pool vastu käib kogu aeg. Et kui sõita haagise peale või isegi siia tõstuki peale sõites, garaasis käib stange kogu vastu maad, siis ma võtsin, et paneks kõrgenduspadjad vedrudel alla. Äkki võidame natuke, proovime. See ei väga lihtne, et ei maksa midagi, kui ei õnnestu, siis ei õnnestu. Aga proovib ära. Aga kõigepealt ma alustan ikkagi siis selle turpsiga. Pool tunnikest. Sain igast asjad kätte, mis vaja. Mist välja ilmus siis? Minu ilus kättetöö, adapter. Ja ma ei tea, eks hakkame keerama. Kõik poldi või need mutrid on justi näha. Siit tagant üks on puudu. Mulle tundub, ma ei tea, kuhu see kadunud on. Aga seda oleks kõige kehvem kätte olnud saada. Siin muud ei ole, kui mutri võtmele valu ja loodame, et see tuleb ilusti välja siit. Tikud on siin küll suht roostes, aga äkki ta on ikkagi sooja saanud ja kuuma saanud kogu aeg, et äkki ta ikkagi päris kinni pole jäänud. Tuli suhteliselt lihtsalt ükski mutter vastupanu ei osutunud. Kui nüüd mõelda, miks see mootor tagant ja käigukast tagant nii tahmased on, siis siin on väike vihje. Siit on ka näha, et heitgaasid ei ole läinud mitte siia torudesse, vaid on siit ikka pigem küljepealt välja puhunud. Ja kui vaadata väljalaske tihendit, siin on ilmselgelt on ka mingi auk, et kas siis tekis mingi hetk ikkagi väga suur vasturõhk, miks ta siit selle ära on lõhkund ja kus juures siin on 2 katki läinud. Need tikpollid olid põhimõtteliselt niimoodi, et ilma jõuta, et nad olid seal sees selle poole keermega hoidsid. Ja siit on näha, et on täiesti lihtsalt järgi annud puhas lõige. Et nendega peab nüüd natuke omama, et need sealt kätte saada blokki seest. Et siis põhimõtteliselt need 2 olid siit kõige tagumised ülemine. Ja see ja siin üldse polti mutrid peale ei olnud miski pärast.
Nii et siin taga nurgas on mingisugune action toimunud. Ja seepärast võibolla ei tund siis ka viimastel sõitudel, mis me sõitsime eelmine aasta väga boosti. Lisaks ka see otsin, see on see, kus ma ise arvasin, et ta hullult lekib. Siit on ka näha, et on tulnud midagi. See on siis see vana EGR-i pesa. See ka ei ole siin mingi super tihe, aga tundub, et ikkagi enamik seda pidu, mis sinna mootori peale käivkasti peale läinud, on tulnud ikkagi siit viimasest silindrist konkreetselt. Aga, väiksed probleemid. Ei takista palju, nüüd saab selle uue kollektori võtta ja siia vahele sobitada. Ilmselt nende tikpoltide jaoks ma võtan, tuleb mootor vahelt välja tõsta ja siis saab need nii-öelda välja puurida. Küll need kätte saab sealt, ma ei usu, et see mingi väga suur takistus saab olla. Külge panduna, siis mulle tundub, et see turbo kõrgus enam vähem. Jääb kas sama nagu enne või isegi nõks võibolla madalam. Praegu tundub, et see nii-öelda center on siis siin poltide kõrgusel. Nüüd kui selle pealt vaadata, siis onekust nurgalt vaadata veits. Tundub, et vanal on nagu läheks kuskil sinna. Enam vähem sama ma ütleks, et see on igati sobiv. Muidugi Turbo see asend ise on täiesti teine nüüd ja istub ta kõvasti eespool, kui ta enne oli, et enne turbo oli kuskil, minu arust oli ta veits tagapool. Siit vaadata, enne ta istus siis põhimõtteliselt kolmanda silindri välja laske peal. Siis nüüd ta istub põhimõtteliselt kolmanda, teise ja kolmanda vahel, et nõks on ette poolestunud, enne istus turbo siin. Siis nüüd istub ta siin. Väike vahe on ikkagi. Aga ma viskan selle turbi siia peale. Siis vaatame, kuidas ta üle üldiselt istub siia üldse. Niimoodi alguses silmaga öeldes ei tee selle asukohal üldse vahet. Siit pealt peaks ta ilusti mööda minema. Tundub nagu... eks saame kohe teada. Tõbab kapoti kinni pain. Appa ei piiga küll, kes on näha, kui palju ta selle nii-öelda ettepool liikunud on, et kapoti vahelt peaks kohe näha olema. Võtan valguse ka, siis ma saan siit tulistada valgust vahelt. Nii, siit on näha. Põhimõtteliselt on ta mingi, mina ei tea, mingi 3 senti umbes eespool kui enne. Seda kapoti enam kasutada ei saa, nüüd peab seda tegema uue lõike sisse. Üritame siit vahelt spiiluda, aga ma ise juba tegin luur ära. Ja tegelikult on seal ikka ruumi küll, et ei ole isegi lähedal veel. Näete ära. Nii, seal on see. Ja sinna valgustab läbi, tegelikult on seal mitu senti ruumi. Et sellega on kõik okei. Siis Kangaroo Steamsi kollektor OM606 ja V201 kere. Koos AX35-ga sobib iga üli hästi kokku. Mingi probleeme mahtuvuse või paigutuse osas ei tohiks olla. Nagu näha, siis siit saab downpipe ka väga hästi nii-öelda sujuva nurgaga sinna viia, et ei pea mingisugust äkkilist jõnksu tegema, et siit saab niimoodi suhteliselt sujuvalt minna. Ja seal allpool on ruumi küll. Siit ülevalt ka saab ilusti, ma arvan, 3,5 tolline. Mahub siia ilusti ära, saame kohe proovida muidugi. Paari jõnksu tuleb sisse tuha siit ikkagi. Ta niisama päris otse ei saa teha, aga midagi ulmelist ka ei tundu sest suhtes, et mahub. See on siis praegu 3,5 tolline toru pandud siit otse lihtsalt sirgelt alla. Tegelikult läheb ta ka sirgelt nagu näha, aga eks siin, sealt alt on peagu vastu kere ja siis ta siit rooli, igalt poolt on nagu kuskile toetab, aga saab asja, midagi ulmelist modima ei pea. Saab suhteliselt sirge downpipe teha siis. Selle osakonnaga praegu lõpetan. Ma arvan, et ma siit seda ära ühendama kõik ei hakka, sest mul ei ole veel kollektori tihendit ei ole. Ja mis mul on, kõik otsad on lahti tehtud, et ei ole mõtet hakata seda ära ühendama, sest pean nii kõik uuesti lahti võtma. Rumme ka praegu paika ei saa panna, sest et ma tahaks ikkagi selle originaal
käsipiduri laenduse taga säilitada, selle jaoks mul vaja need piduri tolmu katte tosta. Aga ma proovin siis eest panna vedrusele veel täna padjatse üles vahele. Mulle tundub, et siis on tänaseks kõik. Aga teeme selle ära kõigepealt. Siin on siis näha sügavuse erinevus. Siin on ikka noh, korralik aus siuke. Ma arvan, siin läbi on vast mingi siuke sentimeeter madalamast kohast. No, see on ikka kõvasti paksem. Siin on, see on nagu, no midagi on kindlasti paksem. Siit poolt sai nüüd vahetatud. Loksutame. Mõlemad pooled ära ka ilusti, et ta vajuks alla, sest kui tõstukõik üles tõstad, siis tavaliselt jääb ikka mingisugune, jääb kõrgemal hoidma nagu. Ja viskame lindi peale, sest väga täpselt tulemast praegu ei saa, peaks ringi sõitma siis kuskil tasasele pinnale panema, aga see on siis see vahetatud pool. Siin on 64 senti umbes. See on siis see pool, kus on see vana veel. Siin on 63, noh, sentimeeter. Suht täpselt sent on juures. Noh, mida ikka. Äkki aitab. Äkki aitab, ma ei tea, eks seda saab näha. Kui aita, siis tuleb ikka mingi kõrgemad vedrup panna vahele. Praegu iseenesest siit eest vaadates see nagu koopas olek kole välja ei näe, et ta istub endiselt täitsa nagu ilusti. Võt, siuke video siis selleks korraks. Loodan, et keevit saab varsti korda, siis saab hakata sumpsiga tegelema. Senikaua saab enne ära teha siis selle tagasilla pidurite värgi kõik, et ma tellin ära need igast tagapiduriklotsid, tolmukatted. Tolmukatted on selle jaoks vaja, et see piduriklots ise istub sinna tolmukatte sisse, see käsipiduri tõs või klots näendab. Siis miski peab teda paigal hoidma, sest kui neid tolmukatteid ei ole, siis pole kuskil klotsi panna ja tolmukatted tuleb panna enne kui rummud, nii et kõigepealt on vaja tolmukatteid ja siis saab panna kõik muu sinna juurde kuuluva külge. Laagrid on mul olemas, rummud on siin ka olemas, nii et eks järgmine video siis juba alustamegi seal tagaotsast peale ja liigume vaikselt siis vaatame, eks saame selle kässareasja korda. Saab taha proovida ka neid samu reffe. Vaadata, kui laia ma sinna panna saaks. Ma vaatsin 16 tolli peale kuskil, mida saada on veel. Siuke 40-45 kõrgus on 225 lai. Üritaks sinna taha siis selle 225 ära paigutada. Et mul on need väljad, mis siin all on. Ja siis on mul, need on 205 laiad. Saab neid otse proovida taha, kuidas jääb. Ja siis teine variant on, mul on ühed täpselt samasugust väljad, aga offset on neil siis 10 milli väiksem. Ehk siis nad istuvad rohkem sees, et kui siin hakkab mingi jama, et ta hakkab tiivakaarde käima, siis saab panna need teised väljad ja sinna peale, noh, sama laiak ka, et 225 peaks igati selle välja peale istuma. Võt, siuk lugu, päevalt Mersuga jälle töö käib, tegemist on siin oma jagu ja jätkame, siis loodame, et enne oaja ikka kõik saab valmis. Davai, tšau!